خير البرية نظر إلي، ما أنت إلا كنز العطية، خير البرية نظر إلي، ما أنت إلا كنز العطية، خير البرية نظر إلي، ما أنت إلا كنز العطية. يا بحر فضلي وتاج عدلي، يا بحر فضلي وتاج عدلي، جد لي بوصلي قبل المنية، جد لي بوصلي قبل المنية، خير البرية نظر إلي، ما أنت إلا كنز العطية، خير البرية نظر إلي، ما أنت إلا كنز العطية. حاشاك تغفل عنا وتبخل، حاشاك تغفل عنا وتبخل، يا خير مرسل اعطف علي، يا خير مرسل اعطف علي، خير البرية نظر إلي، ما أنت إلا كنز العطية، خير البرية نظر إلي، ما أنت إلا كنز العطية. Apabila na kiswatul qulub, ada pakaian dari hati, dia punya penampilan. Artinya, peue nyang teubiet bak lidah tanyoe, nyan peue nyang na lam até. Ha. Yang mempengaruhi jih adalah hati sebenarnya. Dari hati yang telah berpengaruh akan mampu mempengaruhi yang lain. Dari hati yang belum terpengaruh, sulit mempengaruhi yang lain. Ha, si beda. Ha, jih nyan na kontak jih batin, na energi. Ha, jadi, meunyoe hana dari dalam diri, nyan lagèe ibarat hana energi, hana pengaruh. Ha? Aura jih gade. Ha. Maka, dalam diri, ikhlas karena Allah. Oleh nyan lom, hék tanyoe peubuet nyoe. Meunyoe hana ikhlas, rhah hareuga. Meutamah kaya di donya gara-gara tapeubuet nyan tan. Na lah gaji. Na gaji siuroe 10 juta. Aneh. Ha. Meu 10 juta gaji pih rugoe meuhana ikhlas. Karena yang paling berharga adalah ikhlas. Kalau sudah ikhlas, 1 detik sudah berpahala. Sedetik akan menjadi sebuah keuntungan. Tetapi meunyoe kon ikhlas, 1 detik itu ndak ada harga. Nyoe lé hal yang penting. Dan nyoe sebenarnya yang krisis uroe nyoe. Pergerakan yang benar, ikhlas, berangkat dari hati, nyoe nyang langka. Meunyoe ata nyang biasa-biasa, dah hana tabuet, dah buet gob. Nah, gob. Eh? Ha. Sabab, ha, lagée geupeugah lé Imam Ghazali, meunyoe geutanyoe gohlom itti'az, menerima pengajaran untuk droe tersendiri, kon berangkat dari dalam hati sendiri, nyak dah hana geutanyoe hana peue-peue. Ha? Insya Allah, hana reuloh agama nyoe karena hana geutanyoe. Uji nyoe peukrim, hana lôn reuloh agama. Meunyoe that-that gata hana, hana peue-peue. Insya Allah agama nyoe udeb keudroe. Walaupun hana gata peugah, ad-din tetap yusta'mal. Tetap terbangun. Maka kurang berpengaruh. Karena hadir tidak bermanfaat, tidak hadir bukanlah sebuah kerugian. Ha, tapi baru na rugoe apabila kehadiran tanyoe bermanfaat, keudroe teuh dan bermanfaat keu ureuëng laén. Tidak hadir baru kehilangan, na kehilangan. Nyoe adak na pih. Jeuet guna adak hana peue-peue. Ha. Nyan nyang paling penting. Yang kedua, dalam pergerakan nyoe, tanyoe beutateupeue, tanyoe tabeuet, tabeuet bab sabar, tabeuet bab tawakal, tabeuet bab tafwid, tabeuet bab ridha qada qadar. Jam tabeuet. Tapi kadang hana pernah geutanyoe talakukan riadah. Hana pernah talakukan tahzib. Hana pernah talakukan tamrin. Ha, jadi perjalanan geutanyoe nyan lah rangkaian. Ha, cit teh tawakal juga. Dah. Dah, itu tawakal tu. Latihan ilée. Dah ada buah si goyang-goyang tu. Sya, sya. Dia belajar tawakal. Ha, jadi anggap mantong perjalanan tanyoe nyoe sebuah riadah, sebuah tahzib untuk meningkatkan kapasitas diri. Ha, beda pikir geutanyoe ka berhasil, geutanyoe meunoe. Tajak peurunoe gob, geutanyoe pih tameurunoe droe teuh. Lheueh nyan tameurunoe lom, peurunoe gob. Mantong lam meurunoe. Ha, jadi untuk mengevaluasi diri, siapa kita? Ha, dudoe tateupeue droe, droe tawakal gohlom beureh, ya. Saba pih mantong meumasalah. Ridha qada qadar pih hana lom. Tafwid keu Allah Taala pih gohlom cit. Dan le hal-hal yang lain di dalam sikap akhlak yang berkaitan dengan prinsip tanyoe ureuëng meuiman. Keupeue tanyan? Latihan untuk menjadi orang kuat. Eh? Ha, orang kuat bukan orang yang kuat karena dimanjakan. Ureuëng seb péng, seb nyoe, seb dupo nyang pada kasoe seb. Eh? Awak aneuk manyak biasa. Orang kuat itu orang yang mampu menjalani perjalanan yang penuh liku-liku, macam beban, tapi sanggup menghadapi dengan senyum. Tenang macam. Tun, betul. Indah that udeb nyoe. Gampang laén na lom. Nyan nyang paling penting. Karena mandum keberhasilan dimulai oleh ketegaran dan kekuatan yang dalam jiwa. Hebat Islam buat generasi sahabat, bukan karena mereka dimanjakan. si fasilitas. Tetapi fasilitas pertama adalah semangat. Ya, hana pernah padam. Dia memang kena ujian padam semangat. Kena ujian mantap. Phon teungoh cuaca nyang semangat gede. Itu ujian, mak, ujian. Ya, itu ujian bulut aja tu semangat. Pakai na jadi lé ujian. Nampak kan, mak? Ka bulut semangat. Ya. Bulut badan hana peue-peue, tapi bèk bulut semangat. Ha? Wah, ujeuen reudôk hana peue-peue, badan bah bulut, semangat hana bulut. Ya, baru hebat. Nyoe keuh macam alasan, alasan hase meunoe hék that meudeh. Oh, ka éh lagèe deh. Ada yue jak u blang hase, lalu hop dum. Oh, ka baca salam blang, rudai pruet-pruet kita, apa ke lidah dum. Hase. Pajan hase. Bèk na leuhop, bèk na lintah. Ha, meunan. Jadi latih. Dudoe tanyoe taukur droe teuh. Eh, na beban nyang sanggup tahadapi. Ha. Beban kecil membuat tanyoe cepat lemah, beban kecil membuat tanyoe cepat gak ada semangat. Berarti harus tahu siapa kita. Ha, berarti nyoe hari. Tanyoe udép nyoe hana kuat, hana teugar, adak beumalem that hana jalan lom. Eh? Ha. Lagèe ureueng le pangkai, malèe lagèe watèe geumeukat, ya keu ureueng. Pakon hana meukat, aku dijak dai kidai malèe ku, ya. Mampu le that pangkai malèe. Tetrok ureueng plueng likot. Akibat dah meukat. Eh? Dia dak beujai that pangkai, han sukses. Ya, pih na malèe, pih hana pat-pat. Eh? Yang kedua, roh nyoe beutateupeue, roh nyoe krisis akhlak. Krisis, pertama pola pikir yang salah, yang kedua perilaku. Akhlak yang menyangkut dengan amal, akhlak yang menyangkut interaksi antar sesama manusia. Tanyoe meunyoe tapeugah atas nama agama, sebenar jih akhlak adalah hal yang sangat utama. Perilaku dan sikap nyan hal yang sangat utama. Kegagalan akhlak itu kegagalan agama, walaupun tapeugah tanyoe malem that. Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Nabi memang geupeuiman ureueng, geuprang syirik. Tetapi bak makarimal akhlak geupeugah innama. Sebanyak apapun amal kebaikan, akhlak tidak baik, masuk neraka. Jadi, hana dapat berhasil agama hanya dengan berhasil ilmu pengetahuan, berhasil mencerdaskan otak. Tetapi hana berhasil membangun akhlak, itu masih gagal. Maka jak tanyoe nyoe pun selain tapeuakhlak gob, akhlak droe dilée. Nyang hidayah leubeh droe-droe ka ituri geutanyoe. Pulom geutanyoe ka guru, si ka icôm jaroe. Ka ihoreumat. Masalah teurimong horeumat barangkasoe ék meu ureueng pungo pih teurimong. Pih horeumat gob nyang hék jih. Sanggob theun dihina lé gob nyoe nyang hék. Tawaduk dalam menerima perilaku yang tidak baik. Tawaduk berperilaku yang baik kepada orang lain. Ha, jadi pinah kesombongan. Fa'fu wasfahu wa a'rid anil jahilin. Nyan belajar tu. Jadi, tanyoe bèk that tapike keu gob that ilée. Pike keu droe ilée. Eh? Dalam rangka taberdakwah nyoe penuh tantangan, penuh beban. Coba kita mampu bersikap. Ha, bersikap akhlak. Nyang keu pertama ilée nyang paling penting nyang keu lhèe boh nyan. Fa'fu wasfahu wa a'rid 'anil jahilin. Kiban fa'fu wasfahu. An tasila man qata'aka, wa an tarhama man ghadabaka. Ha. Wa an tu'tiya man mana'aka. Wa an ta'fuwa man jahila 'alaika. Ha. Ci jih sikap yang tidak baik yang dilakukan ateueh geutanyoe tabalas ngon kebaikan. Nyan mampu. Kita hadir untuk itu di sana. Ha. Ureueng ya, teuhadapi donya peugah haba nyan leubeh sakét gitu. Si sakét. Lam até teumeuti. Ha, coba balas dengan kebaikan. Dikheun barangkapeue dudoe. Iya, peugah, dak pakai. Kalian je iya ni, ada je iya ya. Ya, baru ya. Kalian baju. Biasa, ikhlas betul. Ikhlas. Biasa betul. Tak ada dendam-dendam. Mereka jahil. Tanyoe tahadapi ureueng sombong, tahadapi ureueng ragu-ragu, tahadapi ureueng nyang merasa terganggu ngon kehadiran tanyoe. Bagaimana merubah pola pikir mereka, persepsi ureueng nyan keu tanyoe. Dari ke persepsi negatif, dudoe ék tabalek beupositif. Maka hadir dengan akhlak. Walau kunta fazzan ghalizan lanfaddu min haulik. Fabima rahmatin minallah linta lahum. Walau kunta fazzan ghalizan lanfaddu min haulik. Ya, ya, peugah Nabi. Peugah lé Allah keu Nabi. Ha, rahmat dari Allah, kamu lembut bagi mereka itu. Walau kunta fazzan ghalizan, kalau kamu keras dan kasar, lanfaddu min haulik, mereka menjauh di sekelilingmu. Kiban dakwah. Ha? Beulikot tu hai mi teumon. Ha, maka bersikap simpati itu hal yang paling utama. Nyan ilée connect tu pertama, berarti cilok cok. Eh? Babi hana nyambung, gimana cilok? Cilok hai apa? Nyan belajar ni, dah depu siang hai pun jera tu. Hai meuti nyet latih tadi beutubit su. Pah sakét. Teungoh-teungoh malam, teuta-eh tu bantai satu duroe, teuta-eh, sidung hai teungoh tu. Teuingat keu su beutubit. Nyan kan teujadi lapar. Malah tanyoe dalam interaksi. Nyan belajar. Belajar sanggup senyum di hadapan musuh. Sabab pakon? Itu konsep-konsep nyang ka geupeugah lé agama nyang ka beutôi. Ahsin ilan nas tasta'bid qulubahum. Berbuat baik kepada manusia, maka engkau memperhambakan hatinya. Jeuet keu lamiet nyoe tu. Nyan ihsan. Bersikap baik. Lewat berperilaku tanyoe berbicara. Keujeuet tanyoe meututoe nyang payah meurunoe tadi. Nah, geuh jeuet teutap hai. Keulai tanyoe biasa kan. Peue nyang kana aju jam peutamé kan. Hai, phon lé tabelajar, tameututoe tai rumoh ideh. Ini lingkungan droe teuh. Kadang-kadang tameututoe nyang gét-gét, teuh hana biasa, gabai abah teuh. Item abah teuh. Geuhon geudeh abah teuh. Lagèe ureueng hana biasa kheun lôn tuan. Ya, nama, oh, teugetak-getak. Iba, teuh. Tiga ya, baru merasa sikai. Ya, meukeunong keudeh, lalan tuleueng geumangat. Ya. Mak dah hana biasa nyan latihan. Biasakan. Ha, meukeue lé, meukeue lé, lôn tuan, lôn tuan, lôn tuan. Ya, biasa dah. Ha, biasakan berbicara yang baik-baik. Kumpulkan kata-kata yang baik sebanyak mungkin dalam khazanah perbendaharaan kata tanyoe. Ha, belajar nyan. Bèk na tanyoe pangkai si bagian até keunong gok mumai. Terutama rot punyueng mumai. Wow. Itu tutoe daya. Teungoh-teungoh jagai. Ya, itu teungoh ilé. Jadi tutoe tanyoe jeuet keu obat anti tidur. Anti kenyamanan. Ya. Jadi bèk-bèk iya ini. Jadi jan belajar. Jadi dalam hal nyan, yang kedua, tanyoe na pemikiran. Pertama, uroe nyoe dalam aliran tanyoe Ahlussunnah wal Jamaah. Sukses Ahlussunnah wal Jamaah, sukses dakwah Ahlussunnah wal Jamaah kon cuma karena Ahlussunnah wal Jamaah itu baik dan benar, tapi sangat tergantung siapa yang menyukseskannya. Meunyoe salah-salah ureuëng meukat meutamah reuloh. Bèk teuh tameukat Ahlussunnah lé geutanyoe meutamah brôk Ahlussunnah. Meutamah lagot. Hah? Ha. Karena orang lain mempersepsi misi kita bagaimana kita. Islam diukur bukan pada ajaran intinya, tapi diukur pada perilaku muslimnya. Uroe nyoe pih bak gèt Islam, barô gèt Islam, ikalon ureuëng Islam nyoe. Hana peugah nyoe Islam gèt, lôn teuh hana gèt, nyoe hana ya eu ya. Ya eu teuh kiban. Nyang keuh nyan Islam tu. Jadi terkesan Islam sangat terkesan dengan muslimnya. Ha. Ahlussunnah wal Jamaah sukses atau gagal tergantung bagaimana ahlinya. Jadi bèk tanyoe teuh meukat tanyoe meutamah lagot barang gob. Gara-gara salah cara meukat. Taeu meukat barang sama-sama, toko, sapat-sapat, sidroe lagot, sidroe hana lagot. Peue beda barang kon, beda ureuëng meukat. Ladôm cara meukat salah. Tiap tateunak ureuëng. Saboh-saboh gadoh lam kanan. Dudoe musoh dudoe pakon deungon-deungon geudoe. Tiap dua dikali tateunak jih sakét até. Bak lé nyan ipakat gob lom. Kontrol emosi. Memang na ibeudôh-beudôh tapeuduek u yup that emosi nyan geudeh. Blah rayup that. Tasini lé that baru trok jih. Bèk jih keu. Ah, tak boleh. Kontrol emosi. Supaya wibawa Ahlussunnah wal Jamaah itu naik lewat sikap dan perilaku para pelaku-pelaku Ahlussunnah wal Jamaah. Sikap simpati itu paling penting. KFC jeuet tameukat, peue lom. Pizza jeuet tameukat, tapi meunyoe tukang meukat nyan mupurée jaroe han lagoe. Luwat goe. Ha, maka penampilan, peue kheun, perilaku tanyoe nyang bersahaja itu sangat penting. Tapi tabuet nyan beuikhlas, Allah. Ha, maka coba masuk dalam tantangan. Seberat apapun, sepahit apapun, tapi mampu mempertahankan perilaku dan pemikiran yang baik, itu yang paling penting. Bèk geuakai teumangat bu sagai. Teumangat soe. Dalam suasana apapun, kita bisa tampil tenang dan bersahaja. Itu yang paling penting. Nyan Ahlussunnah bèk lagot. Gara-gara hamé eu tanyoe Ahlussunnah hamé eu. Ah, ni peue Ahlussunnah ureueng leupah paléh-paléh. Faham betul. Nak peue ka geuteuna geutanyoe. Nah, hal yang paling penting. Kalau kita sudah diterima, yang lain pemikiran, saran, tawaran akan gampang diterima. Untuk mereka menerima kita. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Akhlak, perilaku yang menyenangkan di dalam berinteraksi itu hal yang paling penting. Yang Maafkan kesalahan. Bèk peduli dia. Bèk tanyoe teugoe peusakét tanyoe, gohlom tabalah han deungon. Tapreh. Bèk meunan cara teumiké. Di saat ureueng berperilaku jahil di tanyoe, bangunkan pemikiran supaya saya tidak pernah melakukan itu terhadap orang lain. Nyan mantong, asai bèk lôn meunan teugoe. Supaya saya orang yang mampu menghadapi itu dengan sikap yang baik. Meunan nyang peureulèe tabangun. Bèk pajan kubalah. Kupreh. Hana peureulèe preh-preh nyan. Udah preh nyan buet laén keudroe teuh. Udah preh-preh gob. Ha. Bèk lagèe tanyoe keu leubuet lagèe ureueng udép lam jamoe ureueng. Aduh, tagaru gatai keudroe teuh. Hana buet sapeue. Aduh, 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 hino keudroe. Hati ya. Ha. Nyang keu leubuet keu lagèe jih, kan? Lagèe ureueng meu'en ban mupurèe. Bidang lagèe hana geusipak bola, pakai gatai that. Dua tu gatai. Ha, asyik meu'en ban. Ha, lalo geutanyoe dengan hal-hal yang tidak penting. Ha, nyan nyang penting, ci belajar. Bèk anggap nyoe hal nyoe hana penting, itu sangat penting. Ha. Sukses atau hana sukses, bukan karena kecerdasan intelektual yang hebat. Hebat that kecerdasan intelektual, tapi tidak diterima. Pemikiran mereka tidak diterima. Kenapa? Karena orangnya tidak diterima. Kenapa orang yang tidak diterima? Perilakunya tidak menyenangkan, tidak berakhlak. Nah, ya, yang paling penting. Sehingga dengan talakukan tahzib membuatnya semakin kuat, yang beban menjadi ringan. Karena bersikap baik nyoe kan beban nyoe. Tapi ci bersikap baik nyan pada akhirnya menjadi ringan. Pun hék dilèe pada umur. Sakét memang. Pahit, meumèt-mèt até teuh. Ulèe-ulèe teuh hana mangat. Ha, tapi hana peue-peue. Biasakan, biasakan. Ha, apalagi tanyoe tajak bak saboh lingkungan yang ureueng lingkungan nyan tidak mengerti siapa kita dan tidak tahu bagaimana menghargai kita. Tanyoe nafsu tanyoe sangat terluka apabila tidak dihargai. Itu jangan. Ha, di saat ureueng hana menghargai tanyoe, berperilaku hana menyenangkan, bèk tapersoalkan ureueng nyan. Bagaimana saya bijaksana menghadapi itu, hal-hal semacam itu? Kiban cara yang bijaksana? Ha, coba belajar senyum dengan orang-orang yang menyakiti tanyoe. Belajar melakukan kebaikan kepada orang-orang yang hana melakukan kebaikan tanyoe. Nyoe nyang peureulèe. Oh, kan? Hana peue, nyang laén nyan dudoe lagot keudroe, keupeue teuma tanyoe jai that ileumèe hana lagot. Ileumèe jai hana lagot. Leubèh gèt niet gèt lagot. Niet-niet ileumèe lagot meukuproh, oh, pun bagai dalam, ah. Nyan ban. Karena apapun cerita, nyoe zaman kehancuran moral. Zaman tidak peduli akhlak. Di saat zaman ureueng membelakangi pergerakan akhlak, pergerakan moral, kita bangkit untuk itu. Ha. Istilah jih, tuba lil ghuraba alladzina yuhyuna ma amatahun nasu min sunnati. Nyan mantong. Berbuat, belajar interaksi hati dengan Allah terus-menerus. Tanyoe nyang tajaga até ngon Allah, talakukan dalam pantauan Allah, pengontrol tanyoe Allah. Allah tahu apa yang kita lakukan. Allah tahu peue nyang taharap bak Allah dalam tapeubuet nyoe. Neuteupeue lé até tanyoe lé Allah. Nyan nyang tanampakkan bak Allah. Ya Allah, pertama lôn harap, pertama neubri keikhlasan até lôn. Terasa até kureueng ikhlas. Sulit untuk membangun keikhlasan. Harap bak Allah keikhlasan nyan. Ha, neubri até nyang ikhlas. Neubri kekuatan, neubri kesabaran, neubri lôn tawakal, neubri até nyoe beutôi-beutôi makrifah. seulamat bak Allah. Nyoe hal nyang paleng inti. Ha, tanyoe kon taikot-ikutan ureuëng laén. Tapi tanyoe na prinsip droe tersendiri. Prinsip nyang beutôi-beutôi menjadi rahasia nyang na lam baten tanyoe. Nyang teupeue hanya Allah. Arti saboh langkah talangkah nyan beumakna dan berharga, beujeuet keu invest akhirat nyan. Investasi akhirat. Belajar untuk itu. Jangan terbuang sia-sia. Langkah saboh langkah nyoe nyang cukup berharga bak Allah, bék gadôh pahala jih. Nyoe ci desain dah. Ci bentuk dari phon ke. Bismillah, watée keuneuk meulangkah, benarkan niat, perbaiki niat, ka beutôi niat, baru bismillah melangkah. Semoga satu langkah itu menjadi berharga di investasi akhirat. Nyan nyang paling penting. Faham, eh? Ha, nyan nyang jaga sabé-sabé. Enteuk reuloh ilée jih. Memang biasa jih teuka ahli reuloh ilée. Update lom. Yôh ka reuloh ilée. Guni yôh ka reuloh lom. Nyan duek update kembali. Eh? Ha, update, tajdid. Eh? Nyang peureulée perbaiki terus-menerus. Insya Allah, meunyoe lagée nyan, nyan akan berkat. Dan Allah akan selalu membantu. Mungkin uroe nyoe hana geupeudeuh péng lé Allah Taala bak geutanyoe, keuneuk eu éh na ikhlas. Eh? Geutamhis bah. Ha, liyumahhisallahu alladzina amanu minkum. Ha? Hui di lawa ujong ni. Wa ya'lamas sabirin. Ha. Geutamhis lah. Tamhis geufilter lé. Geufilter, geuhaya. Ya tu lah, irap hana péng sajan ku teubi. Hai, lewat haya. Eh, balu. Tidak, pun memang Allah geupeubrat. Dia kena cuba geupeubrat, biet-biet hana, biet-biet susah. Tapi pada saatnya Allah akan memberi kemudahan. Ha. Baik ya. Baik tu dia peugah. Ini pun dah tawakal. Hei, ku tawakal sapu tak. Tawakal, tawakal dah kata tu. Nyan berarti hana lewat cobaan. Si meunang cuba lé Allah. Ha. Nyan keuh tanyoe udeb nyoe bukan untuk dihormati, untuk menghormati aja. Bèk na lam konsep udeb tanyoe untuk dihormati. Hidup ini untuk tawadhu, hidup ini untuk menghormati, bukan untuk dihormati. Yang senang kita menjadi orang yang menghormati, jangan senang dengan menjadi orang yang dihormati. Ha. Ha? Tilkad darul akhirah naj'aluha lilladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. La yuriduna 'uluwan fil ard. Ha, hana yue horeumat ureueng beuet. Tanyoe meunyoe tahagak tayue horeumat droe bak ureueng beuet hana ikhlas lom. Silakan orang lain menghormat, tapi kita jangan gila hormat. Ureueng menghormati geutanyoe, yang baik orang menghormati, bukan yang baik orang dihormati. Soe göt ureueng nyang mampu menghormat ngon ureueng nyang dihormat? Ha. Ureueng menghormati ureueng laén nyoe hana mampu mandum ureueng. Meunyoe untuk teurimong hormat ureueng pungo, teurimong. Ha? Mandum ureueng, teurimong, ya teurimong, teurimong hormat. Bukan orang baik, bukan lambang kebaikan menerima penghormatan. Orang yang menghormati itu yang baik, yang tawadhu itu yang luar biasa. Nyan nyang bubuet nyang meulawan ngon nafsu. Nyang bèk teutipu ngon hormat-hormat lagèe ho. Ah, biya tu. Nyoe peue ka. Peue ngon jeuet keu teukabu, jeuet keu ria, jeuet keu pangkai tamong nuraka. Di saat mampu menghormati, alhamdulillah. Hah? Ureueng yub hana hormati tanyoe, tanyoe bèk sakét até. Paléng meunyoe aneuk didik, tanyoe sakét até karena jih hana bersikap baik, bukan karena kita tidak hormati. Karena dia tidak bersikap baik untuk siapa pun. Ha. Nyan tasawuf nyan aplikasi. Tu jadi tengok beuet Ihya, beuet nyoe, beuet jih. Bèk lam kitab tinggai. Nyan lagèe ureueng beuet nahu, dan beuet fikah ka hana lé lam nahu. Ya fikah ka nahu, ke tasawuf nyan lam perilaku. Ha, jadi beumahir beuék ta-aplikasi. Sebenarnya nyan ngon tasawuf nyan bereh nyan. Ha, bereh bandum. Donya akhirat bereh ngon tasawuf nyan. Mai tanyoe kon tinggai lam kitab tasawuf. Surah sagai meukuboh-kuboh babah tu. Buet gesat. Jadi nyang surah kitab laén, dia buet laén lom. Kiban teungku huköm hai nyan hanjeuet, man ada bubuet jih, jih laén. Nyan keuh peureulèe riyadhah, perlu latihan, tidak cukup konsep. Melatih diri menjadi orang baik. Biasakan berperilaku orang baik. Thun phét. Meulangue nyan hasé ngon konsep jih. Payah latih meulangue. Konsep meulangue kan, beuet jaroe, beuet. Nyang beuet kiwi, beuet keu uneun. Kan bokal. Oh, ya meulangue dia. Nyan tem meulangue pun timu aju, ha, langsung lah. Pahai ka bereh bunoe konsep surah-surah ka bereh. Han salah teuh surah cara meulangue. Tapi teuti lam ié, tetap lah. Laén, konsep ngon keumampuan jih laén. Bèk tapiké bak carông peugah, carông peubuet. Dia ureueng main silèe, meunoe tatangke meunoe jih. Watèe geumeupaké langsung keunong boso. Go, hana itu, oh, so, gaya keunong boso. Sabab lam buku deh. Surah sagai. Pih kon latihan. Nyan peureulèe latihan. Ya, ban. Laén pulo. Ha, dah, silakan. Saat dijalankan perbuatan tidak berlaku, keikhlasan untuk investasi. Mau lebih gede investasi, iban mengatasi masalah. Kan membutuhkan kepada modal saat diinvestasikan keikhlasan. Mana di saat modal dan iban kan atasi masalah. Iban hana modal. Sebagai contoh, kamu tak masuk. Kan membutuhkan kepada modal. Juangkan keikhlasan. Tapi ini, mana di saat terjadi masalah lagi lah. Iban. Hana peue baju bu. Hana peue, hana ngon jak. Hana ngon jak. Hana ngon jak. Pakiban investasi akhirat jih. Ya. Hana teuh hana ngon jak, rida ngon keuputusan Allah Taala. Ka pahala menerima rida kada ka, rida kada kadar, sabar. Ada dah piyo-piyo investasi. Ya. Ya, di saat buat nikmat syukur, di saat merumpok cobaan sabar. Jadi terus menerus ji dari menit ke menit investasi tapi-tapi. Karena dia hana pernah luput dari cobaan dan nikmat. Oh, sabe ya, ya kita, kita piyo-piyo. Nyoe hana péng. Ya, saba na péng. Ka investasi saba. Tena péng syukur, investasi syukur. Panah, panah laén, payah na investasi. Asai lillahi ta'ala. Mungkin arah gobnyan tanyong, Ayah, kiban solusi di saat tanyoe taneuk lakukan perjuangan dakwah nyoe, ternyata péng hana. Untuk modal awal tanyoe untuk maju keunan nyoe hana. Hana bisa jalan nyang tanyoe inginkan. Tanyoe tugas usaha. Taneuk peugah hana pih kadang na, taneuk peugah hana kadang hana. Mana urusan tanyoe nyang hana nyan? Tanyoe usaha. Itu tenda sina keuroi. Ha? Teungoh tapiké na ka tan, watèe tan ka na. Ba tatu'oh that bak Allah Taala. Peue tugaih? Jadi, ya. Jadi ayu. Bagi habéh minyeuk tapeudang. Ha, tapi dah minyeuk lom tulak lom. Tapiké bèk paki meunoe, paki meudeh, peue paki-paki. Ka lheueh geutuléh mandum lé Allah Taala. Ma yuqaddir yakun, wa ma lam yuqaddir lam ya. Selesai masalah. Dah mumang-mumang dah tu. Tak eu tem kaleueng tu. Ya, kiban geupeulaku tanyoe lé Allah taeu tu. Oh, meunoe geupeulaku lé Allah. Ya, takalon, ya, pulo geupeulaku tulông lé Allah Taala. Ya, oh, uroe nyoe meunoe peulaku lé Allah Taala. Rupa jih meudeh. Dan mandum punya hikmah na rahasia-rahasia roh. Karena qada-qadar Allah penuh dengan asrar yang habéh tateupeue di tanyoe. Jadi, bèk bingung dengan nyan. Jadi, nyoe peue? Tawakal, sabar, rida qada qadar, tafwid. Tawakal keu Allah Taala. Dudoe watèe geuteukeudi nyang beuban, sabar. Paki-paki, tafwid. Paki meunoe, paki meudeh, teuseurah bak Allah Taala. Kiban nyang atô lé Allah nyan nyang gèt. Geudum trok keuputusan Allah Taala, rida dengan keuputusan Allah Taala, selesai masalah. Hai mau paki man ka meunoe agoe, hai teurimong yuk. Ka nyan teurimong yuk, ka beureh. Man paki meunoe, paki meudeh, teuseurah kiban geuatô lé Allah Taala. Man ka geuatô meunoe, teurimong. Man geuhon, sabar. Ya, memang tanyoe, nyoe keuh memang nyan etika seorang hamba. Nyoe keuh pokok hak ubudiyah. Ha. Hana peubah kita dakwah, tanyoe droe hana muphom. Kiban na peurunoe gob, tanyoe droe pih ka meunan. Kan? Tanyoe kan tajak kan tabagi péng keu gob. Péng dikatan keudroe teutan. Tabagi modal jalani kehidupan. Miskin atau kaya, harus selamat. Susah atau senang, syurga harus sampai. Dari neraka harus selamat. Karena ureueng selamat dari neraka kan mesti beuteunang. Ha, bang. Cuba, ka habéh. Kaji nyan, eh? Ha. Di terus tu, bentar. Ha. Ha, tanyoe keuneuk beutauhid. Mandum ata Allah Taala. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Peue urusan? Ata Allah mandum geuparkir bak tanyoe. Peue meuujông ngon moto parkir bak tanyoe. Ai peudong moto lagak that keu rumoh geutanyoe. Ka ujôb geutanyoe pun tagong. Nyang meunan sih. Keubeurhasilan nyan mandum ata Allah, tanyoe ureueng memang ka tateupeue nyan ata Allah. Tanpa tanyoe hana tateupeue la haula wala quwata illa billah. Meunyoe nyan makrifah nyan tapeukuat lam dada, ngon nyan gadôh ujôb. Keumbali keunan, memang atra nyan teunggelam. Tapeucuat keumbali tapi. Mandum ata Allah. Tanyoe hana tateupeue droe-droe ata Allah. Peue nyang teukeudi mandum ata Allah. Ha. Mandum min fadli Rabbi. Tanyoe nyoe hamba tidak punya kekuatan apa-apa. Kaji nyan, eh. Nyoe beurangkat uroe Jumat. Lagèe nyan tu mantong, perkembangan si lapor tu. Habéh, eh? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma zidna ilma wa fahma walhiqna bis salihin. Allahumma akhrijna min zulumatil